Мережков Яхьъя ву-кх, заслуженный тренер России и Казахстана. Оза Абу-Заби хьабаьхка, чемпионат мира по дзюдо, вай кегий нах бу оза латаш, Яхьъе, виъ ученикке, кхин болу бан кегий нахе. Масийтта котта баьхна, Дала аьтту боккху царна. Амин. Пайхамаро йоху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду-кх, АллахӀ реза хуьлда цунна. Къала, къала Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано аьлла: «Ал-муъминул къавийю», йоху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа волуш ван иман дилла саг, хайрун, дика ву хьуна йоху, ва ахьаббу илаллахи, АллахӀа дукха везаш ву хьуна йоху, минал муъминид даӀиф, злабу волуш ван иман дилла сагал. Шаккхе дика ву аша, амма бакъда чӀогӀа волуш ван иман дилла саг, физически, бусалба динца, иманца чӀогӀа вара, иза дика ву хьуна йоху, лакха волу Далла гергахь веза ву хьуна, Далла дукха везаш ву хьуна. Муслима дийцина хьадис ду-кх иза. Ӏумаро йоху, радияллаху Ӏанху, ал-васиятул Ӏумария яхаш, Ӏумаро ден васкет ду-кх дешке, нонашке: «Ӏаллиму авладакумур римаята», Ӏад цахка туха Ӏамаделаш шайн бераш йоху, «вассибахьата», мехкаде Ӏамаделаш шайн бераш, «ва рукубал хайли», говра хахка Ӏамаделаш шайн бераш. Иштта спортивный вай берашна воспитание ян еза-кх вай. Пайхамар хинна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, спортом заниматься деш. Делан Элчан суннат ду спортом заниматься дар. Укх Яхьъяс дукха пайда баьб, школа дзюдо основать даьд Ингушетии. ХӀинца укхо баьб болуш бан пайда, укхаза Ӏарбийн мехка, укх Объединённые Арабские Эмираты, укх Абу-Даби чемпионат мира по дзюдо хьагуш ду-кх вайна, алхьамдулиллахӀ.